من غير ما طيب من ألستان جاخنان بعدمز برباس قصب شي نال باترمز بمونغ جيرماشن تخميريكي ليرمز بعدمز كي قطب وصم سيدير أرخالي أتا أنا لارمز دا قطب دايمان دايم أبلان دا أمان جرغيسن دير من هادي جيشي جيرماشن واخت ويتبت نزيجين لانجا قرصا بعدمز وزير بعدمز بخير بر азаматта азаматчалар болган шунда мынау шаңрақ көтердіңдер құтты болсын бала тәрбиелеп атырсыңдар дайын олардың да жемістері мол болсын алдарыңызда бүгінде аман болып ер жетіп солардың жақсы ниеттерін көріп жүру есіп етсін бұйырсын не дейін сіздерге айтатын тілектерім жүрді көп ең жақсы тілектерді сіздерге тілеймін біздер он жыл он бір жыл оқытып жібергенмен біздердің көп қыр сырларымызды білмеген жерлеріміз бар әлі дауам етіп бірге жүріп ойнап күліп құрып оқу дей бергенбіз ғой баяғыда енді ойнайық қосық айтайық үйреніп жүреміз дайын бақытты болыңдар бәріңізге ендігі алдымызда ұшырасатын 30 жылдық мерекелер 40 жылдық 50 жылдық шегі жоқ қой енді аман жүргейсіңіздер мынау араңызда кетіп қалған балдарымыз бар міне олардың да шаңырақтары аман болсын ауа сіздердің қатарыңызда солардың балалары жетілсін міне арамыздан сарша кетіп қалды құдайым балалар аман болғай ұл қыздары сау болғай шаңырағы екен болып елдің жағында жақсы ниет солардың тойларында жүргеніміз бұйырсын солар мінекей ұстаздарымыз уақыт тауып бәрі келіп жатырыпты сіздерді көруге сондай сағындық қайсы класс бір бір көз алдымыздан өтті қайсы оқушылар еді ай деп білмей бұл күндер сондай бір жақсы ұмытылмас күндер енді ұшырассақ жақсы күндерде тойларда жақсы ниеттеріңізді ұшырасқаймыз енді өзі оқушылар қай уақытта қатынасып кетеді 20 жылдық болса 30 жылдық болса кейін қатынасып кетеді енді біздер сіздер тойларыңызға айтын келін түсіресіңдер қыз ұзатасыңдар құдай қалесе бұйырса барамыз әліппе мұғалім әнді уақытта мына мектепті ұмытпай әйтеуір еске алып мұғалімдерді бір бір себебі мұғалімдерді көресіз бір біріңізді көресіз осындай 20 жылдық деп келіп жатырсыз әнді уақытта қуанышта жүргенсіз семьяңыз аман болғай әне әрқайсыңызға семья болдыңыз бала шаға өсіріп жатырсыз шаңырағыңызға аналық болсын әмеңіздің мінекей мектепті естіп келіп жатқаныңызға рахмет ұстаздарды естілеп мектепті естілеп осы мектептен білім алдық тәрбие алдық осындай ұстаздар білім беріп еді деп еске алып келгендеріңізге рахмет енді мінекей сіздерді көрген уақытта қуанамыз бұл жерде көріп бізді сәлем бердік апа деп сәлемдескеніміздің өзі мұғалім деген уақытта бір өздерімізше бір кеулерімізді көтеріп неғып кетеді да енді жаңағы еден елерді көріп қаламыз ұрамыз ұстаз деп галинада мұғалім деп шақырып сондай енді сырттағылар енді арасында келедіаясыз ба деп жатыр ғой шығасыз ба абайлар кішкентай ғана бала өзгеріп кеткен менің нұрғазы бар еді ол шыңғысты көріп тұрамыз енді маған келгенде арасында олар әйтеуір жұмыс жаздым алсынан деп 30 жылдық 40 жылдық осындайларда ұшырасаңыз енді бір біріңізбен енді қатынасасыз ойларды айтасыз есіне аласыз мысалға мен рахмет келгендеріңіз үшін еске алыңыз тездетеміз сәлеметсіздер ма сәлем мұғалім
Ушел во Луган,
әкелерімізге береміз. Күндерді бірін ана бірін әке болғандарымен жүздерімде әлі тор балалық белгі. Бекмурзаева Гүлмира, Ерімбетова Гүлайша, Ерімбетова Светлана, Ситназарова Қаршыға, Султанова Айнура, Султанова Асия, Сарыева Гүлбахар, Сүйілік Бекзат, Төребаев Бақтияр, Үтенязова Камила, Үпбеев Басықбай, Үпбеева Тұрсынай, Құжанбергенова Тұрсынай, Үлеуметов Айбек деген жастарымызды бүгінгі 20 жылдық ұшырасуыменен шын жүректен құттықтаймын. Ассаламу алейкум, құрметті ұстаздар, құрметті оқушылар. Бәріңізге бүгінгі мереке құтты болсын. 20 жылдық, 40 жылдық, 30 жылдық. Осы мектепте әріп үйрендік, тәрбие алдық, өкінбейміз осы елден. Барлықтарын сыйлаймыз, өмірлерің ұзақ болсын. Сіздердің арқаларында тәрбиенің арқасы. Қазіргі тәрбие, бұрынғы тәрбие бөлек. Біздің алған тәрбиеміз қазіргі қарағанда. Таяқ жеп өссек те рахмет айтамын. Рахмет, аман болыңдар. Сауғаларын тапсыруға рұқсат етеміз. Құрметлі ұстазлар, құрметлі оқушылар,
Құрметті ата-аналар, бүгінгі байрам әмеге құтлы болсын. Мына 20 жыл болған мына оқушыларым, құдайымша байрамлар құтлы болсын. Әмеңіз аман болсын, дерлеріңіз сау болсын, өмір жасларыңыз ұзақ болсын. Құдайым 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл құдайым шыларды көру әмеге несіп етке. Ұстазларыңыз аман бол, құдайымша байрамларда осындай бол, отыру несіп етке. Әмеңіз аман болсын, байрамнан байрамға жете берін. Келген оқушылар бітіргеніне 20 жыл болыпты міне. Бүгінгі тойларыңыз, мерекелеріңіз құтты болсын. Келген қадемдеріңіз оң болсын. Міне 20 жылдық мерекелеріңіз құдайым құтты болып, міне сағынысып келдіңіздер бәріңіз. Ұстаздарыңызды көріп атырсыз. Мектептеріңізді көріп атырсыңдар. Рахмет. Міне қай жерде жүрсеңдер де осындай бір жақсы кеуілді болып жүре беріңдер. Бәріңізге бақыт тілеймін. Қуанғанымнан не айтарымды білмей қалдым ғой. Рахмет, Сұлтан апа. Енді құттықтау үшін сөзді Әбдімұратова Айсұлтан апамызға береміз. Уақытта осындай жақсы көлдерде ұшырасу несіп етті өтсін. Әңгімеңіз аман болдың. Мына мектепті бітіріп атырған оқушылардың қадемдері құтлы қадем болып үлкен жақсы оқу орындарына кірсін. Мына келіп атырған кішкентай бірінші кластың оқушыларға келіп атырған балаларымыздың қадемдері құтлы болсын. Мына 20 жылдықты 20 жылда мұғалімдерді мектепті бір бірін естіп келіп ұшырасып атырды. Әңгімесіне рахмет. Сындай мектептің мұғалімдері естіп келгендері үшін әңгімеңіз аман болдың, сау болдың, жақсы күндерде ұшырасу несіп ете берсін. Ассалаумағалейкум, ұстазлар, мінекей оқушылар, ата-аналар, бәріңізге міне бүгін 20 жылдық тойымдық болып қалған мінекей 20 жылдар. Байрамларыңыз оң болсын, бүгінгі байрамларым әмеге оң болсын. Ұстазларға да рахмет, бәріңізге бақыт, әумет, амалық, денсаулық әмеңізге. Құсы бітіріп атырған оқушыларға да алдына әйтеуір әумет тілеймін. Рахмет. Рахмет, мұғалімдерінің шатман ба, Мәлен жапа таулымай атырым мен құтлықтау сөзім берейін десем. Мәлен жапа! Алейкум, құрметті ұстаздар, ата-аналар және оқушылар. Міне бүгінгі мінекей 20 жылдықты белгілеп келген оқушылар, міне қадемдеріңіз оң болсын. Міне бүгінгі байрамлар әмеге оң болсын. Мына биыл бітіріп отырған 11-ші класс оқушыларына жақсы оқу орындарына түсіп үлкен бір азаматтар болып жетсін. Жаңа мектепке қадем басып отырған оқушылардың қадемдері оң болсын. Осындай ағаларындай, апаларындай үлкен азаматтар болып жетісе берсін. 20 жылдық оқушылар, қадемдеріңіз оң болсын, мол, зор, денсаулық берсін. Рахмет, онда мына бітірушілеріміздің ұстаздарына деген сыйлықтарын.
кластарыбыздын арасына элде дүйнөдөн өткөн Сарбай Азамат деген кластасы бар экен. Сонун шаар агызаларынан биреуин чакырып, мына өзүнүн суретин эстелик ретинде тапшырмакчы. Со Сарбай Азаматтын шаарагынан келип отурган жаш үлкөн жаш кишилер болсо, ортага бара кетебиз. Класс болуп кадырган айлы күндөрдө бирин ана бирин эки болгандар мен жүздөрүңдү эле турмалап белге жыйырма жыл убакыт өткөндө өтүп кетти ау жыйырма жаш жыйырма көктөмдө кайрылбай десип бирге окуган эми мен кездесте кайтарам депди Енді әмі класқа барамыз, ұстазларымызды алады, сол жерде балалықты еске түсіреміз деген дейді. Бір қосып қосын ба? Бір қосып қосын, сонан кейін әмі класқа барамыз. Айрана, көрдім, қалдым, айрана.
86 қыз жігіттері атынан қуаныштылығын бүгінгі байрамнан мінен құтлаймыз. Пікер үш жақсылардан құтлап қоямыз. Жақсы қосылардан, жақсылар болған болардан болады. 86-лар. Салават құтлайды ма жек қасына қосылады. Салават жаң басам қарай. Thank you.
Жайлайк та, жайлайк, ал кайын. Эй, жинап жүрүп, багам чыгармыш. Мен ал кайын жерде туруп сот. Оп, барайынчы.
Thank you.
Рахмет, жәнерім мәртебе. Бәрі дағы, сағаларымыздың тілекілері қабыл болсын дейміз. Енді
бір естелік үшін суретке түсейік, одан соң арқайын столдарға жайғассақ болады. Бүгінгі кешіміз ашық деп жағаланды, барша кеше болыш дейік, жоғары кейпе әкелеміз. Анасы кеп,
Gracias.
Kita akan tahu
Thank you.
Қолды көтереміз, бараман дұрыс болса, солға соны көп. Қате болса, кітап приколда жүрдің деген жауап. Ал болай болса, бірінші сурет. Кеттік. Өзің сондай. Жаңа айттым ғой, ондай бақырмаймыз, қол көтереміз. Айтып қойдың үшін пайдасы жоқ. Айтып қойдың пайдасы жоқ. Айтып қойдың пайдасы жоқ. Бақырып тастады. Тұм-тұм ұшқындай келді. Ал, кетті, кейінгі сурет. Қазір. Не? Опа! Ау, апам бір зат дейін жақ. Оу, мәне. Сейгелес. Яғо. Сондай. Сейгелес. Жоқ, ұш. Не айтады? Не? Төбелес. Жау! Көреміз.
чыксын. Шарт төмөндөкчө. Ансамбльдер бир музыка койлады. Туруп ойнойбуз. Стоп демен бир стульчикти атып тастайм. Залдын ичинде бар заттын айтып айтып жиберем, алып келип жайгасабыз. Кин. Ахыр болуп келеди, стульчик жетпей калса, кошласамыз. Түшүндүк па? Кеттик музыка. Thank you.
ойлан ашпа. Мына мен деп сөйлемен лапай. Прям ошо самбы пу, ана ишке бере.
Thank you.
Thank you.
I'm gonna see.
Thank you.
Thank you.